Sorry voor dat. Pardon mensen. Mijn stroom was even weg voor een paar seconden. Ja, voor een paar seconden. Stroom is teruggekomen. Bam mensen. Bam bam. En dat was wat. 4 minuten van het einde van het uitzending. Maar als stroom komt bakken mensen. En ik weet dat jullie allemaal weg zijn gegaan. Maar Astron ben plotseling brug. Dat betekent, hey, aher studio kom doen, brug. Ben aan nak mi futu, walo fulon ba koluku kina, go baka koluku insina. Also, kara pro tak, hey, Paul gue, atak ya, strom gue, maar strom kom baka SSC. Direct mensen. Maar daar mensen, pardon voor dat. Um, en let me go do this it though. Ja mensen. Sorry voor dat mensen. Sorry voor APCDC. Um, This is the one PC voor Asani, Akomfo Na Wi Sani. Maar in ieder geval mensen, dit was het stukje dat zouden ook moeten eindigen, want het is tijd om te eindigen. Maar no mino Abi, no one Sani mensen, Joan. En Anne Power was weggegaan. Ik had geen stroom meer. Mijn hele studio was helemaal donker geworden. Brup. Milongo in Sego Loco zei Sata. Hey joh, sa je aan me denk ik dat ik me Asani ben overbelast. You know. Maar dat was niet. We hebben gewoon power voor de hele buurt power stroom weer. En het is teruggekomen en nu moet ik alles weer herstellen. Maar het was eigenlijk het einde van het programma ook mensen. Akomfo Na Wi Sani. Mi watako grantangi voor a PC, king PC DC, a laatste PC voor a program. Ubetak abra a wisi, ano wisi, a siki community, a wisi voor alles aan bede. Maar, abe do een mooi PC, met a kwala mala grantangi, mino mashi, moro suma bede in a program, voor een program academy kan poeren op. Hopelijk kan ik het ophalen. En Luko suma bedape in a live. Mama pampero ina asa want mine kisi berek moro tabisani. Over Mikashi. Even mensen, ik zoek even wat snel. Maar in ieder geval abete one story in a Kuluko Emi Kampura program. Asa di Sisa ni zoeken we aan. Emi Kampura program no me no mapuring aan het dape. I don't know. Maar in ieder geval ik ga me go de constant want dan sam one story de in a staan voor me. Maar in ieder geval mensen, dat was een stukje van een programma voor het idee dat ik Frascaro, Odi, respecti grani, dis bede stroom postore bede, doordat die a power me kon, mino bastrom, astrom gue, a heel beetje no bastrom op mino sam, om me pres no bij afstrom. Maar ik kon direct baka, goes up, push, je principe doen bro. Je just bet doen bro. Maar nog mensen, dat was een stukje van, dan denk ik, komt het aan zo maar aan je daarna, je wat, Odi. Ik had geen stroom. Sorry, maar in elk geval, atori be sweetie, atori be spang. Maar sami wan tegen toe taki, amoro belangrijk tori sami wan taki voor today, vandaag is 19 april 2026. Tida zonde taki siki, yabi two soort siki sante, buba siki, en dan you abi na konvo siki. En alle toe na biggie siki. Ala tu no me kispoto na ngade. De altijd luko ala tu differenti fasi. In libi wang de in luka trawa. Ala te in luko ala den tu. Goda de datra fosi longawa obiasama. Maar in luku tu is zo'n de konvo fu uselity mandresi asiki. En dat te you sabi tu taki pe asiki mopotu.
Dan amoro gemakkelijk voor dresi asiki. En te asiki de, so good taki, inos don, ino wakti, igo dres na siki bikasi. Akan chala so sani. Akan make you do sani sa sonte sote ino bena fudo. En daarom verantwoord to de altijd tapu you. En daarom ano you wang, alas masa you lobby wang sa dalon to you. Takanga ding, lukufa, egwanga ding, onderzoek altijd en jip ding. Want dat na belangrijk sani. San wie kan jepi trawa en jepu srefi. So brada, anga Sisa, dat ben de pisi sami wan junti de al a chin pisi disi fu Akomfo Na Wi Sani tide metaku alamala grani na ngala le speki na sakafasi du u teki ateng en de konfo junu a pasi a krakti a koni a konsontu fu dat uka kosdonti de achi a program Akomfo Na Wi Sani en ko artisa misrevi de kinofien obiaman titi kantasi obia mopo fu para komiti kauna abi fu chakon tide juno ina program Akomfo Na Wi Sani. Metaku alamala grantangi eme baru alamala wan bigi odi wapa buneti wabu mate wabuneti tombumba na po uma de en mi de baka trawiki na program Akomfo Na Wi Sani mensen. Mensen ik goed me baru alamala wan bigi odi. Odi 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 odi.